Lock agad. Oo. Agad ah. Ganyan. Yan mo. Hindi na darating yan oh. Oh, sabi na ba, lock eh. Taob lang, taob. Pag-lock. Locker. Tunggol. Wala man lang. Aray ko. Wala man lang block for. Walang iba kundi ikaw. Walang iba. Anong lock nito? Lahat pa rin. Ayan. No people ata yun. People. 200. Ayan. Bayad na yan. Yan. Black pair wala. Wala. Yan. Tingnan natin to. Full. 1 pair. Talo. Ano ba? To. Full. Puto nanalo pa to. Ano pa. Nanalo pa to. Yung! Full. Alas, king, queen. Nanalo yan ha. Ito talo to. Dr. Jack. Jack. Jack, nanalo black pair. Wala, hindi talaga evening, inaro. mga idol. Ito. Welcome to my live. Lock agad yun ah. Oh, kaya. Pangalawa na to. 200. Pangalawang lock yan. Dos. Enjoy watching, mga idol. Alay. Chip. May $50 sa baba. Padali pa yung 1 pair na eh. Alas, king, queen. Ano pa ano? Yan. Ay ko. Oh my. Go live. Oh my. Oh, girl. Pilingin nyo. Pilingin nyo. Para mabuo naman. Double, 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 double. Malas talaga sa block ko. Double, double, double. Hindi nga nag-holiday. Wala na. Yun lang. Sige. Sana all may doctor. Sa ish? Ba? Taob. Dos nga eh, nalo eh. Taob sabay iyak. Kaya sa ace. Hindi ko iiyak. Hindi siya taob. Shout out everyone. Send your comment mga idol. Para ma-shout out kayo. Para ma-mention ko. Magkano tayo nito? 200 lamang. Pusoy kaya to. Hindi. Puso yung bangka. Ito na naman ang tinalo. Talo to. Puso yung bangka. Oh, bara ako 5 pairs. Oh, diba? Carqueen. City pa yun. Okay. Tapos sa isang gitna. 7. So, Black pair. na Okay. 400. Nalo. So, mori ka to ni. Kamsahamnida. Okay na. Thank you very much. Maraming salamat. Black pair tayo. Para maraming. Babalasa lang ako ha. Tara. Shout out Francisco Labon. 200.
Limang daan. lamang. Cut. Swerte nun. Makapusoy yun. King. Dos na dos. 200 yan. Yung gitna. Welcome. 200 din. Mga idol. Kulay blue na yan ah. Wala pang sinaing ha. Magsaing muna mga idol. Isang blue na lumabas So, ah. sabang nagpapainin mga idol. Manood lang tayo. Ayun. Speed niya. Yun. Ayan. Sarap. Queen Ace. Sorry. Ay, hiling. Wow. Aray mo. Pagka. Gusto niyo yung pangkain yun? Pagdali. Kayo mga idol. Yan lang talaga para sa akin. Walang Baka sakali. Nakasakali. Aray ko. Wala kang full. Lakas. Ka dyan. Aray ko. Sweldo ata ng mga ito. nilaban, no? Uy, Nilaban. lock to ah. Laban mo ah. Oo nga, lock oh. Okay, Nanalo pa rin. Salamat ka, nanalo pa rin. Wala, 3 verse. Oh. 3 verse. Nilaban. Black Bear, nakuha na. Okay po rin 200. Hindi pwedeng tigilan. Baka magalit pang kaya. Sa'yo. Sandaan. Dalawang din. 200. Oh, pahingin 400. 600, pahingin. 600. Nanonood ko na yung ano yung malaki. May black bear pala. Okay, another 200. Gilid, magkano? 50. 9. Yun. Sino siya? Kanina, ang dilim. Kaya ako talo eh. Hello. Rensley Pohotan. Shoutout sa iyo, idol. Rensley Pohotan. Pohotan ba? Tama? If I'm wrong. Shoutout sa iyo, idol. Enjoy watching. Viewers, diba? Window. Widow. Window. Thank you for watching, idol. Yan. Sumama pa to. Oo, no. Keep on watching until end of my life. Ayun. Wala. Mata. Okay lang kaya ata ako na 150 na tatalo pa. Makalak na naman yan. Lock, nilalaban? Sulat ako eh. Mas nakahaan tumulpig eh.
Kaya ko naman ano, baka pagalitan na ng bangka eh. Tama, one, two, two. Iya, tihaya na. Kaya na, Oh, oh. Full king supers. talo. Eh, gusto niya akin. Palo. May pagkapusoy nga yan. Nalo pa to. Oh. Nalo pa nga. Nalo pa yun, oh. GS Black Bear, panalo. Oh, Wala, alas yun doon. Sabi nga. pusoy. Talo. Black bear akin, kukunin ko ha. Big Magkano tayo nito? Queen. 150 lang, oh. Ito, talo to ha. Pusoy. Pakak. Harakin mo. Yan. Yan. Prince Liam Kohotan.